My dear students, दिनै जों क्लास खायनाय यूनिट 4th सेमिस्टारनि समाज बाय संस्कृति यूनिट 4 नि 1 नंबर समाज बाय संस्कृति अबनो kokborok bai sake hoda bai hukumu ni tongmung chamung o kokbwkhalno sike swikwrung Olendralal Tripura aro chong swijak nukha swikwrung Olendralal Tripura o kokbwkhal swijaka 1979 bisio kaphadi tabo kokbwkhalno chong phorinai laia. Pondit rok sawi thango borok srishti wngmani pone 200 koti bochor kaka yaphango borok mwkhra tokra hai tongmani tongnani rwngya hakor o habwi tongo. Borok mini so bufru jora somaji khaka kiobo sawi manya. Hatio chwng borok kwbangma nugo hatini borok kwbangma somajiya. Sonskriti mil kwrwi khai somaj kaisa wngya. Riti niti dormo kormo pusak basa thansa se hino somaj hino. Tamsa riti niti dormo kormo pusak basa thansa se somaj hino. Sonskriti somajni pran toksa tokmili bothop somani bini instinct ba jonmogoto prerona bai borok nog tangmani bini sonskriti bai. Tewisa naidi toksa tokmili bothop somani bini instinct ba jonmogoto prerona bai borok nog tangmani bini sonskriti bai. Sonskriti tamno hin rwchapmung mwsamung lolit korta naina thangkhe luku kok rwbai bigyan naisima dormo lukachar desachar tei lakho lakho samung no sonskriti hino. Chini sabrum tongmung chamung khulumung kubokmung rwchapmani mwsalaimani lukachar desachar sonskriti tongmani bagwi borok poso hinjakya. Sonskriti tongmani bagwi borok poso hinjakya. Sonskriti ni bisingtwi borokni uansukmung samung kaham tongkaham rok swrai wngo. Sonskriti tongwi no borok jottoni slai kwplai. E mohabishoni wakogo obo uklogo wngnai mohabishoni uklogo hayung kotormani ungklugo belai kotorma khlaina muchungma phan tongo. Khlaina muchungma nugwi tei yongsa kuksa poso potongoni bisingtwi rem khai phaiwi borok munusuni sago uansukmung rok swrai wngsukya. Munusuni uansukma swrai wngkugo bini hukumu ni bisingtwi samung kaham khlai tei tong kaham hukumu no rwgui.
Next pair tongo kormo Sonskriti warai chugui ongo sabbata eba civilization. Jekuno borokni kokno Sonskritini kokno swngnani tangkhai bini poribesh tai prokriti ni probab bai bini samung tamo bono alochona khlaithai nango. Tripura rajyogo 19 dofa tribe tongo. Borokni jottoni samung no huk. Borokni dharma kormo jotto hukno kitingui. Bini sakao poribesh tai prokriti ni probab tongo. Number 1 naidi huk khlaio kha jagao huk painai bisi huk maseo huk sewi nok maseo. Huk khainani nokni borok kaya kogo hinjago rojong no borok khaimanya yago damra paikhai tangjaknai borok najaknai huk chaya hinkhai maimanya lema seng phaya lekha pora swngnani somoi kwrwi khani rusibo onno rokom ongo ma pha dopsa klaiwi thikhai bwsala nabalokni jaga kwrwi nok kwrwi ma pha kwrwi lekha pora rwngya biyal klaio bwrwi randibo upai kwrwi ni sai manao nok pherogo jomi khainai randile sainai phano chugo haini bagwi mane randi chela nanani baidya kwrwi abo ek Sonskriti Samajni ridi. Number 2 hugo haping siring khakago borok masasuk phano pasa phaitlai kok salai la salai tongmano tongman khamun borok masasuk sugui khlai kok salaite bono yak karna muchungya thangdi chawi thangdi hinai ma koboko akaya haini tribal nograi mung abo ek Sonskriti aboni bagi tribal nograi mung abo ek Sonskriti borok kwbango town bondoro tongnai borok no akayo borok othiti bimuk borok kwbango town bondoro tongnai borok no akayo borok othiti bimuk nograi mungya. Number 3 tongo nograi phaikhlai wak tongnai wak tok tongnai tok ratharo ratharwi charu chuak khano aswklai ador thaksuka takhuk bukhukni oro thangkhlai mami awan toktwi thailik koruklango chuaklango borokni i mani kaham wak tok chuak awan thaichimo bai mutai no bo suago oro kwbangmano points tongo norog nogo obono kokbwkhalno nogo poridi kwbangma norogno jodi 1 by 1 pori khnar naikhe oro kwbangma video logoi mano oboni bagui norogni nogo je xerox eba PDF tongnai no jotono poridi ega phaidi norogno o kokbwkhalni kaisa kainui MCQ eba short question norogno sawi khwnarwan norog naitongdi ega phaidi Samaj bai Sonskriti je kokbwkhalni aroni koyekta MCQ swngnai lene
A number Samaj by Sonskriti Olindralal Tripura Sike Olindralal Tripura Siyo naidi जों number 1 naidi number 1 tongo Samaj by Sonskriti kokbwkhal sinai sabo Samaj by Sonskriti kokbwkhal sinai wngkha Olindralal Tripura. Number 2 tongo Tripura o 19 tribe ni bisingo bo dopharok kokborok saya kaipeng rallong rok bang ngai mano jeta kokborok sanai dofa kaichuku dofa tongo o dopharok bisingo khopjakya 19 tribe tongnai borokno jotono kokborok saya. Number 3 bo naidi hapung hathaio tongnai rok bahai khe pojatui जों kokbwkhalno rwgui naikhankhe aro nugo hapung hathaio tongnai rok bahai khe pojatui hingkhankhe poja horui tuio poja horo. Number 4 tongo mai kwtal chama jorao bo mwtai no bo oro answer kaliye bolo naijagana. Number 5 o thangsidi number 5 o tongo borok rok tamoni poso hinjakya जों kokbwkhalno rwgui naikhankhe saimano borok rok tamoni poso hinjakya Sonskriti tongmani bagui borokni Sonskriti tongmani bagui borok rok poso hinjakya. Number 6 o naidi kaisa MCQ short question rojong borok khawi manya kaisa kokbwkhalni line tisaui phunukjaka Samaj by Sonskriti ni kokbwkhalni kaisa kokbwtang tisaui aro sajakha je rojong borok khawi manya bo swimungni naharjakha orthat bo kokbwkhalni naharjakha oro answer जों saimano Samaj by Sonskriti kokbwkhalni naharjakha. Number 7 polikalo I tontro lamano khibiwi je onno lam rwnai bini goti grui I kok sotto o kokno sabo saka amo kaisa line kokbwkhalni line tula kokbwtang polikalo I tontro lamano khibiwi je onno lam rwnai bini goti grui o kok sotto o kokno sabo saka. Okay Olindralal Tripura. Next 8 number sui hanta chakhai lama sebo tuio miya sumaya omono o kokbwtang bo swimungni naharjakha o bahaino Samaj by Sonskriti. Number 9 o naidi borok dofa thwuifru bo mwtai no swai borok dofa thwuifru bo mwtai no swai loboti mwtai no. Number 4 mani bohokni achaima yagulo sikang swrwngma eba swrwngjaknai kokno hino kok. Number 10 ni naidi mani bohokni achaima yagulo sikang swrwngma eba swrwngjaknai kokno hino kok. Number 11 Samaj by Sonskriti kokbwkhalno rwksawui pondit rok saui thangma hai borok achaimani bwswk wngui man borok achaimani bwswk wngui man kokbwkhalno rwgui जों aro answer mankha 200 koti bochor poni 200 koti bochor. Number 12 o tongo yaphango borok rok tamo tongmani
मोख्रा तख्रा हाय tongmung. 13 number समाजनो kokborok bai tamohin. समाजनो kokborok bai tamohin. समाजनो kokborok bai tamohin hingkhe जों English bai sawi mano समाज. Temo society माने समाज. Tai kokborok bai sakha hingkhe hoda एबा समाज. Number 14 naidi Sonskriti no kokborok bai tamohin. Sonskriti no kokborok bai tamohin. Sonskriti ni bangla wngkha tamo. Sonskriti bangla no Sonskriti ni English tamo wngkha hingkhe culture no जों बांला bai hino Sonskriti. Tabo Sonskriti ni kokborok tamo hingkhe hukumu wngkha answer. Number 50 समाज no tamohin. समाज tamno hin. जों kokbwkhalno rwksawi naikha hingkhe sai mano समाज tamno hin. समाज जों je khakatwi swi phiyaba जों oro kokbwkhalno rwgui se ma sini. जों kokbwkhal rwgui naikha hingkhe sai mano समाज wngkha riti niti dharma kormo poshak basa thamsa no se समाज hono. Number 16 borok tamni bagui kwplai. Borok tamni bagui kwplai. Sonskriti tongmani bagui borok kwplai. Sonskriti tongmani bagui. 17 number naidi समाज bai Sonskriti kokbwkhalno rwksawi sabagyota sabbota angnai sabbota eba civilization bahaikhe answer tongo kormo Sonskriti warui chuksawi wnggo sabbota eba civilization. Norog sabbota hini kaisa siwui nadi. Sabbota. Next tongo 18 number Tripura hasteo kaibwsuk dofa dong. Tripura hasteo kaibwsuk dofa dong. जों साइमानो जतनो 19 tribe बा 19 tribe दंगो त्रिपुरा हास्टेआव. 19 number नायदि हुक बो जागाव खलाय kokbwkhalno rwksawi naikhe जों साइमानो khas jagao khlai. 20 number agini jorao chwrairokni bagui hukni tamo manwirok tubui phai. Haba kuksima cherukma mephuk gerang etc. abo जों kokbwkhalno kahamkhai porikhe जों saimano. Next naidi 21 aisugo pecha jugalo pulululu o kokbwtang bo kokkhalni naharjakha. Oro kaisa line tisawi phunukjakha. Aisugo pecha jugalo pulululu o kokbwtang bo kokbwkhalni naharjakha. जों saimano o kokbwtang समाज bai Sonskriti ni naharjakha. 22 number naidi borok do pharok tamni bagui ritak. Borok do pharok tamni bagui ritak lachima tei kwchangmani bagui. Borok do pharok tamni bagui ritak khe lachima tei kwchangmani bagui according to kokbwkhal. समाज bai Sonskriti kokbwkhalno rwksawi जों answer saimano lachima tei kwchangmani bagui. 23 number tongo bwrwirok ri takna rwngya khe tamo hwnjak ba sajak. Bwrwirok ri takna rwngya khe tamo sajak. Borok bai hamya sajago. Obossoi bwrwirok
ri tagna ringyakhai borok bai hamya sajago. Ombo kokbwkhalno rwksawi oro answer mangkha borok bai hamya sajago. Number 23 o tongo buiri rok ri tagna ringyakhai tamo sajak borok bai hamya sajago. Number 24 bo dophani sikla kaijakphru sai kwtalno kanrwi chumrwi ma kaijak. Bo dophani sikla kaijakphru kanrwi chumrwi ma kaijak hingkhe war dophani borok kaijakphru sai kwtalno kanrwi chumrwi ma kaijago. Number 25 Bharatni adi kwcham dharma tamo Bharatni kwcham dharma tantrik dharma. 26 Tantra dharma se Hindu dharma ni yaphang. Tantra dharma se Hindu dharma ni yaphang. O kokbwtang bo kokbwkhalni naharjaka. Samaj bai Sonskriti. Number 17 o tongo 27 o borok dophani chibrui mwtai no sepengui rwnai sabo. Borok dophani chibrui mwtai no sepengui rwnai sabo. Chibrui mwtai orthat 14 devata. 14 devata chwng chibrui mwtai hino 14 devata. Obono sepengui rwnai sabo hingkhe o chai. Next 18 borok dopharok kailaifru bo mwtai no swai. Borok dopharok kailaifru bo mwtai no swai. Chwng answer mangkha lampra mwtai no. Lampra mwtai no. Lampra mwtai no swaio. Borok dopharok kailaifru lampra mwtai no swaio. 29 borok dopharok nog bising bo mwtai no swai. Nog bisingo bo mwtai no swai. Okay. Chumlai mwtai no. Chumlai mwtai no swaio. Number 30 Dharmoni kok bhakti shraddha tei pavitra. Dharmoni kok bhakti shraddha tei pavitra. O kokbwkhalni tisajaka. Bo kokbwkhalni tisajaka. O Samaj bai Sonskriti kokbwkhalni tisajaka. 31 Samaj bai Sonskriti bo bisio swijak. 1974 1979 bisio o kokbwkhal swijago. So dear students Norogni tongwi teibo short question rok Norog sina ni bagui Norogni tongwi. Dini aswkno jotono no hambai.